Assalamualaikum, welcome back to my channel. So hari ini disebabkan saya dan anak-anak dah boring, selalu duduk di rumah. So kita akan round, naik mobil, naik kereta. Kita akan pusing-pusing tapi di sekitaran rumah sahaja ya. Kita tak akan turun mana-mana, kita tak akan singgah mana-mana. So itulah kita tak guna mask karena di episod kali ini kita akan ada bintang tamu guys. Nah kita akan sembang. Topiknya ialah culture shock in Indonesia. Selalunya kan culture shock in Malaysia. Sebab tu saya yang bercerita. Disebabkan sekarang saya ada kakak saya yang memang orang Malaysia. Dah tu dulu pun dia kuliah dekat Medan. So kita akan tanya-tanya apa yang ia rasakan selama dia duduk di Indonesia, terutamanya di kota Medan. Okay guys, so sekarang langsung aja kita naik kereta. Kita akan bersembang. Let's go. Okay guys, kita dah dalam kereta. Jadi macam ni je lah, pusing-pusing. Bawa Caca, ada Ahmad. Ahmad pun dah nak sleep tu. Kita pusing-pusing gitu je disebabkan 2 bulan ni kan duduk dalam rumah je. Jadi nanti kalau kita nak sembang-sembang macam ada suara-suara bising tu, harap dimaklum Biasalah anak-anak kan. So sekarang kita akan mulai bertanya-tanya kepada bintang tamu kita guys. Okay guys, so ini videonya amatir ya. Jadi kalau ada jatuh-jatuh atau apa harap dimaklumkan. Sebabnya saya tak ada bawa ni. Tak bawa yang untuk handset tu kan. Tak apa. So sekarang kita sudah ada bintang tamu. Bintang tamunya lihat sedikit-sedikit aja guys. Tada, macam tu je. Tada, macam tu je. Okay, so kita ada Kak Rasya. Kak Rasya ni asal daripada mana Kak? Malaysianya? Johor. Daripada Johor ya guys. Jadi ni bukan kakak saya yang dari Indonesia. Kak Rasya ni memang daripada Malaysia betul. So Kak Rasya ni dulu sempat kuliah dekat Medan guys. Sempat kuliah dekat Medan. Berapa lama Kak? 4 tahun. 4 tahun dekat Medan guys. So sekarang kita nak bertanya culture shocknya Kak Rasya pertama kali sampai dekat Medan tu. Kak Rasya sebenarnya dia datang ke Jakarta dulu, tapi ke Jakarta sekejap aja. So kita terus direct cerita pasal di Medan aja ya, biar terus best. Sekarang pengalaman yang banyak pengalaman tu dekat Medan. So pertama kali sampai ke Medan, terus Kak Rasya buat apa dekat Medan tu? Belajar, dihantar oleh kerajaan Malaysia untuk belajar dekat Universiti Sumatera Utara di Medan. Mengambil kos sejarah. Oh macam tu. Dia tu pertama kali sampai Medan tu makan apa? Makan. First tu sampai-sampai je dekat Medan, kita disambut oleh wakil pelajar dan dihantar ke rumah sementara, rumah wakil pelajar Malaysia dekat sana. Dan hari pertama kami dibelikan makanan, nasi goreng. Tapi nasi goreng dia memang berbeza lah. Nasi goreng tu yang nasi goreng kecap ke nasi goreng putih? Nasi goreng kecap macam dia macam dia tak gelap lah. Dia gelap-gelap sikit tapi bukan kicap lah semata. Memang dia macam ada bumbunya lah. Kan? Jadi bukan nasi goreng kecap yang gelap gitu kan? Bukan. Tapi dia taklah pedas. Cuma yang buatkan kita semua terperanjat, rupanya makan nasi goreng tu kena makan, dia orang makan style dia, satu suap nasi goreng dengan satu biji cili padi. Nah guys, jadi cili yang kecil tu. Betul. Jadi untuk orang Indonesia yang lihat, itu kita sebutnya acar. Nah itu acar ya guys. Jadi kalau kita makan nasi goreng atau mie goreng, kita selalu akan disuguhkan dengan acar cabai rawit yang di dalamnya itu biasa ada bawang merah dan ada wortel kadang-kadang gitu. Jadi tapi kan Kak Rasya dia terperanjat sebab pelik lah makan nasi goreng satu sudu, kita kena ngap juga cili padi kan. Dah tu macam mana? Tapi Kak Rasya rasa tak? Masa first tu macam tak boleh terima jugalah makanan dekat sana sebabnya pedas. Lepas tu rasa dia macam sangat berbeza dengan Malaysia punya makanan lah. Mi goreng dia, nasi goreng dia berbeza. Tapi lama-lama benda tu menjadi benda yang sedap. Sedap lah dimakan kan. Yang keduanya yang pengalaman makanan lagi. Makanan Citra Minang. Makanan Citra Minang tu memang sedap lah kan. Memang tak boleh nak cakap lah. Citra Minang tu macam apa Kak? Untuk Citra pengetahuan Minang tu makanan Padang. Tapi dia ada nama kedai Citra Minang. Tapi itu dekat Medan? Dekat Medan. Tapi rasanya dah tak ada lagi Citra Minang tu. Mungkin dah tak ada. Tapi memang itulah tempat-tempat yang kita orang pergi makan. Citra Minang. Memang
makanan Minang semua kat situlah. Yang memang sedap lah, yang tak dapat digambarkan lah dia punya sedap tu sampai sekarang masih akak terbayangkan lagi lah makanan Padang yang pernah menjadi akak punya makanan harian hari-hari. Tapi kalau makanan selain nasi goreng tu yang macam akan teringat macam pelik, terperanjat ada tak? Yang terperanjat tu rasanya macam tak ada lah. Tapi yang sampai sekarang akak sangat rindu adalah makanan, nama dia nasi goreng. Nasi goreng. Goreng. Nah, ni untuk yang lihat video ni, warga Medan tolong komen di bawah nasi goreng. Kan memang sampai sekarang lah nasi goreng tu dia ala-ala macam nasi lemak, tapi dia diletakkan dengan keropok, dengan rendang ayam, dengan ada bumbu kelapa goreng. Oh, ini ya, macam ini. Macam serundeng ke Kak? Macam serunding, dia macam serunding. Tapi dia memang sedap lah. Dan dia hanya ada satu kedai pakcik tu yang jual. Dan kita akan beratur panjang, bangun pagi-pagi lepas main subuh, solat subuh. Rasanya terus pergi untuk sarapan pagi je pakcik tu jual. Dia sekejap je. Tapi kalau Indonesia lewat, kita breakfast pagi memang sangat pagi kan? Lain dengan Malaysia kan? Memanglah sebab waktu kita tu pun memang berbeza kan. Sebab pukul 6 macam tu, 6.30 tu kita biasanya dah keluar kan. Betul. Tu yang masa sebab dia punya subuh pukul 5 lebih kan. Betul. Masa saya pun datang kat sini pukul 6 gitu, memang dah cari jom cari breakfast. Hi guys. Dah tu kata mana ada kat sini breakfast tu pukul 6 pagi katakan. Memang, tapi itulah banyaklah makanan yang best kat Indonesia. Yang sampai sekarang pun memang kalau tak ada Covid ni memang kita akan pergi kan, ke Indonesia. Ini kita dah 2 tahun macam tu memang tak pijak Indonesia Tak pijak Indonesia. Setidak-tidak kita akan pergi Batam yang dekat untuk kuliner dulu, bakso kan. Nasi padang. Bakso paling best akak makan bakso dekat universiti akak ya, dekat Universitas USU tu. Kejap ni kalau yang nak tahu, akak dulu college dekat mana? USU ya. Untuk pengetahuan juga guys, saya walaupun saya orang Indonesia tapi saya belum pernah pergi Medan. So bila Kak Rasyan bercerita, saya pun macam tertarik, macam penasaran juga nak dengar sebab saya belum pernah pijak Medan. Okay, so kita ke next ini ya, pertanyaan. Itu untuk makanan guys. Dan untuk kendaraan umum, sedangkan di Indonesia kan kita tahu nih, kendaraan umumnya tuh macam banyak kan, banyaklah, ada bentor, ada angkot, ada beca. Nah, Kak Rasya ada tak pengalaman dengan kendaraan umum di Indonesia, Kak Rasya? Of course lah ada kan. Sebab apa? Sebab kita kan student, jadi kita tak ada kenderaan. Dan kita memang akan menggunakan kenderaan umum ni kan. Dan first yang memang terperanjat kan, kita naik Sudako. Kalau orang Medan tahulah Sudako lah. Sudako tu dia macam ala-ala lori kecil. Sudako macam ni gambarnya. Lori kecil yang duduk dia berhadapan antara dua tempat lah kan. Maknanya kita menghadap muka orang satu lagi kan. Jadi benda tu awal-awalnya memang, lepas tu duduk rapat-rapat. Jadi kita rasa macam tak selesa. Tapi lama-lama memang itulah pengangkutan yang kita kan dah biasa. Sebabnya untuk pergi kuliah pun memang naik tu. Dan kerana itu paling murah Sudako kan. Zaman akak kuliah tu bayar Sudako berapa Kak? Bayar Sudako tu berapa? Ingat lagi tak? Berapa rupiah? Dia tak ada sampai satu tu pun berapa perak aje. Berapa? Rasanya tak sampai 1,000 rupiah pun. Memang dia berapa ratus je lah kan. Berapa ratus je macam tu. Memang murah lah masa tu kan, naik pengangkutan awam tu. Rasanya macam 500 je kot. 500. Macam tu, ataupun lagi murah pada sebab tahun 90-an kan. Tahun 90-an. Masa tu beza duit Malaysia dengan duit Indonesia pun tak jauh. Kan macam 1,000 Indonesia pun masa RM1 Malaysia rasanya. Indonesia masa tu duit dia masih tinggi. Masa kita datang tu Indonesia punya duit masih tinggi. Kan. Lepas tu jadi tak ada beza sangat dengan duit Malaysia. Jadi kira sebetulnya sama je kos hidup dia kan. Lebih kurang lah kan. Lebih kurang dia macam dekat Malaysia. Jadi kita pelajar, kita kan dapat pinjaman ataupun beasiswa kan. Jadi kita kenalah berjimat cermat kan. Jadi naiklah Sudako. Tapi mula-mula memang tu, tapi lama-lama enjoy naik Sudako tu kan.
kita kalau kat Malaysia naik bas kan, bas kita tak perlulah menghadap muka orang yang kita tak kenal. Yes. Tapi kalau naik sodako tu dia jadi kekok, Berhadapan kan? Berhadapan. Tapi lama-lama dan yang paling best ingatan dia bila dia punya tukang sodako tu lah, yang dia punya yang belakang tu lah, yang bukan driver dia. Macam dia akan, mungkin Indonesia sebut connect. Okey, dia akan cakap minggir. Minggir sebab apa? Suruh ke tepi lah. Maknanya kalau ada orang customer yang baru naik nak yang tunggu dekat luar tepi jalan, dia akan menjerit-jerit minggir. Kan. Jadi benda tu memang dengan horn, memang banyak klakson guys. Horn. Tak dekat Malaysia tak ada benda-benda tu semua. Betul. Memang keramaiannya adventurous lah rasanya. Okay. Jadi macam itu guys pengalaman Kak Rasya untuk sodako. Memang? Ya tak? Sodako. Tak Okay. tahulah sodako ke sedap. Pokoknya itulah ya. Kalau salah tolong dibetulkan. So next pengalaman selain sodako tu ada apa lagi untuk kendaraan umum? Kendaraan yang kedua yang kakak suka naik adalah beca. Beca tu dekat kampung kakak pun ada beca, dekat Malaysia pun ada, kat Muar, dekat Melaka pun ada beca. Biasalah kita orang naik beca. Tapi yang membezakan beca dekat Medan itu, kalau dekat Malaysia dia punya beca kita duduk di samping yang bawa basikal tu. Tapi kalau dekat Indonesia becanya kita duduk di depan dan dia punya drivernya di belakang. Oh macam tu guys. Jadi tapi enak naiknya, seronok naik beca dekat Indonesia sebab dia tinggi dan kita tak rasa rendah. Kita rasa macam kita duduk atas kereta jugalah, atas sebab mobil. tinggi. Sebab tinggi kan. Itu. Tapi memang baguslah driver beca ni ataupun pemandu beca ni memang kelas 1 punya driver lah. Kelas 1 punya driver, Formula 1 punya driver lah. Tepuk tangan. Formula 1 punya driver sebabnya dia orang memang cekap lah. Pada akak memang dia orang cekap. Dia bawa beca tu sangat laju sampai ada abang akak datang untuk melawat akak, ziarah akak. Dekat sana pun nak ajak dia pergi Medan Plaza, dia punya terperanjatnya beca tu boleh bawa cross jalan, merempit guys, merempit tanpa tengok kiri kanan. Dia cross je jalan tu sampai abang akak pegang dua-dua. Depan tu punya takutnya, sebab takut kalau naik beca dekat Medan tu takutnya bukan driver yang mati, kita penumpang yang mati dulu sebab kita duduk paling depan kan. Itu guys. Tapi yang banyaknya duduk di Medan tu yang paling seronok sebab naik beca tu akak kena langgar dengan beca 2 kali. Guys, Kak Rasya pernah kena langgar beca 2 kali dekat Medan guys. Macam mana ceritanya tu Kak? 2 kali kena langgar. Pertama duduk kat tepi jalan, kat pinggir jalan nak tunggu sodako. Tiba-tiba beca tu dia biasalah dia buat laju kan. Dia tak nampak kita kat tepi tu. Habis dia langgarnya kita. Satu kali tu okey lagi lah. Tak teruk sangat. Luka tak? Tak teruk sangat. Masih boleh lagi pergi kuliah. Yang kali kedua tu tak luka tapi sakit lah kita kan. Memang dia langgar kan. Tapi kita kena balik rumah lah sebab tak tahan sakit kan. Tapi itulah pengalaman paling best lah kan. Itu guys. So pertanyaan terakhir, pengalaman Kak Rasya semasa pergi mall di Indonesia atau pergi shopping kompleks di Indonesia, apa nih? Ada pengalaman yang ni tak, yang macam menarik? Memang banyak benda yang menarik sebab 4 tahun akak duduk sana, akak rasa banyak experience yang membina jati diri kita lah kan. Sebab biasa orang akan pergi belajar kat tempat-tempat yang negara-negara maju seperti dekat UK, kat London kan, dekat itu. Tapi bila kita belajar dekat negara yang sama level dengan kita, dan kadang-kadang kita lihat orang lebih susah daripada kita kadang-kadang kan. Jadi kita sebetulnya itulah pengalaman yang paling bagus. Sebab itu yang akan membina kita punya jati diri, kita punya semangat lagi kuat sebenarnya. Sebab kita hidup dekat negara yang kita melihat kesusahan orang tu. Kan kat situ memang akak rasa dia sangat sangat membina jiwa akak lah menjadi orang yang lebih kuat
dan lebih nak jadi orang yang lebih bagus, lebih baik kan. Lepas tu nak jadi orang yang kalau boleh sentiasa tengok orang yang bawah daripada kita kan. Kita tak boleh tengok orang yang atas kita saja kan. Betul. Jadi buat kita lagi banyak bersyukur kan. Banyak bersyukur, betul, alhamdulillah kan. Tapi yang best pengalaman pergi mall tu, akak telah ditumbuk oleh orang gila. Akak nak pergi mall guys. Tapi memang pengalaman sebab nak tunggu sedekah juga. Tumbuk tu kena pukul Kena pukul. Okay guys, jadi kena tumbuk tu macam kena hentam, macam kena pukul macam tu dengan orang gila. Jadi tu Kak Rasya nak pergi shopping kompleks, mau pergi mall. Tapi di perjalanan tu kena nak tunggu, kena tiba-tiba orang gila tu agaknya kita menghalang dia jalan. Tempat kita berdiri kat tempat nak tunggu sudako tu, kita halang dia jalan. Dia kan tak tahulah nak cakap tepi ke, excuse me ke kan. Jadi dia ke tepi and dia jalan ke bawah tu, dia toleh belakang, lepas tu dia terus tumbuk bahu akak. Dia mungkin dia macam terasa terhalang tu. Dia rasa terhalang, jadi dia terus rasa kita menghalang dia tak cakap banyak, dia terus tumbuk kita. Jadi kita pun terperanjat, ya Allah, kenapa kan. Tiba-tiba rupanya bila jalan, rupanya orang tu gila. Dia lelaki lah. Bayangkanlah lelaki yang tumbuk kan. Lepas tu orang gila pula tu. Okay, kan? itu Of course lah. Itu dah tu. Terus Kak Rasya pergi ke mall. Pergi mall. Nak buat apa dekat mall tu? Nak pergi menonton wayang biasalah. Dengan family dengan family di Malaysia. Dengan kawan-kawan kan, nak pergi menonton wayang. Tapi rupanya bila pergi menonton wayang dekat Indonesia ni, dia punya dressing dia lain. Sebab kita ni simple je dengan t-shirt, dengan seluar jeans kan, dengan slipper. Betul. Rupanya bila hari Minggu orang Indonesia ni keluar pergi menonton, itu memang hari untuk dia orang dress up. Betul-betul memang dia orang akan pakai bergaya, berfashion. Betul. Memang hujung minggu tu memang hujung untuk dia orang cantik-cantik lah keluar. Yang kita dah rasa macam pakai dress, full make up kan. Yalah, yang kita ya Allah kan macam mana kan. Macam kita orang ni jadi macam rasa kampung pula lah kan. Kenapa kita orang ni pakai slipper je? Itulah yang antara pengalaman di Tapi Medan. Itu semua memang pengalaman yang tak boleh dilupakan lah. Sebab benda tu benda yang mahal, yang tak ada harganya. Nanti tak nak beli mainan. Tak ada harganya kan. Tapi bila dah sekarang ni, bila dah lama, macam rindu kan keadaan-keadaan kerungsingan seperti itu. Dengan tukang-tukang becak tu. Memang sangat rindulah dengan Medan, Lake Toba, Prestagi, makanan Citra Minang. Walaupun Citra Minang tu dah tak ada lagi restoran dia, orang kata kan. Tapi memang kalau ada peluang memang nak ke Medan semula. Kak Rasya pergi mall tu, mall apa tu dekat Medan tu? Delhi Plaza. Tapi memang saya pun belum pernah pijak kaki kat Medan guys. So itulah cerita sedikit cerita Culture Shock in Indonesia pertama kalinya di YouTube channel saya. And then nak tanya nih Kak Rasya, kalau nanti ada netizen yang komen, kenapa Kak Rasya tak nak tampakkan muka? Tolong dijawab sebelum saya dikecam oleh netizen. Tak apalah, biar je lah dengar suara je. Sebab tak nak nanti biar buat penasaran. Okay guys, so itu dia cerita kita hari ni. Sekarang kita dah nak sempat parking ni sebab tadi macam penat pegang handset. So sekarang kita nak pusing balik lagi rumah. Okay guys, jangan lupa untuk tekan like, comment, subscribe, share video ni biar video saya lagi berkembang. Thank you for watching guys. Assalamualaikum.